Асхыс аймаандағы Апчынай аалның ортызында олғаннар ойнаҷаң ачых хаҷанох тимнелген. Сағам за мында кӧбізі иргілен парған тиріглерні кӧрерге чарир. Андағ даа полза, олған узахха ол хаҷаннаң таныс паза чағын. Иргі карусельде дее хайди хынза, иди парлахтанарға чарир. Пу наада орындағы иркеҷектерге Асхыс аал чӧбінің устағ-пастаа улуғ сыйых ит пирген. Мында аймах ӧңнернең сырлалған «Олимп» аттығ комплекс турғызылған. Аны аларға Асхыс аал чӧбінің бюджеті 300 муң азыра ахча хоратхан. Че ол сағам читіре иділгелек. Аннаңар палалар ағаа ырахтана ӱгерзін салчалар. Пістің аалда уғаа кӧп палачыхтар. Пістің паркта, ниме, иргі сооружениелер, карусель, ниме, турник, ниме, олар прай иргіл парғаннар. Ну, палалар уғаа хынчалар анда ойнирға. Мин уғаа ӱрчем, піс палалар даа ӱрчелер, наа аттракцион ағыл килгеннер анда, баскетбольный нимелер, турниктер, каток, ниме, и оларға, ам ол читіре иділер, и олар, сағынчам, уғаа хынығ полар. Иң пастап 2017 чылда мындағ сіліг кӧрімніг ойын комплексі Асхыста азылған. Пӱӱлгі чайғыда Пӱктӱг аалда турғызылған. Прай пу хорадығлар городтағы осхас «Истіг оңдайлар» федеральный программаҷа иділгеннер. Пу аал чӧбінде ам даа ікі орында андағох комплекс турғызылар. Пӧгін турча. Оларның пірсі Анхактар аалында полар. Чайғы туста олғаннар пеер кӱннің сай ойнирға кил парыбысчалар. Пірезі аны пастағызына кӧрче, пасхазы хаҷанох таныс. Ойнапчабыс, карусельде каталинчабыс. Ам піске мында наа ниме ит пиргеннер, піс уғаа ӱренчебіс. Ну, ам ещё кӧп кізі килер. Мин Асхыста ӱгренчем, и мин мындағ сіліг ниме Асхыста ле кӧрчем. Ам пістің аалда. Ам пістің аалда мындағох сіліг ниме турар. Апчынай аалдағы ойын комплексі пӱкӱлезінең тыхтал парза, анда аалдағы олған узах ӱзӱлбин турар. Иргі тиріглерні наҷылабызып, ідӧк аймах ӧңнернең сырлабызарлар. Ағаа хоза мында одырҷыхтар турғызыл парарлар. Анзы чиит іҷе-пабаларға паза иркеҷектерге кӧріл парған.